Peatükk 6. Omakandi mees Sirku. Ülo põrnitses uustulnukat umbusklikult. Ta keeras oma pea uudishimulikult viltu ja küsis, kes sa oled? Mis moodi me omakandi mehed oleme? Ma ei ole kunagi sinusugust varem näinud. Olend vaikis kurja kuulutavalt. Ülo tõukas end põhjast lahti ja ujus sillerdava kummitus olendi juurde. Kes sa oled? Küsis ta nüüd juba päris julgelt. Läbipaistev ühe silmaline keerutas ennast vette langevate valguskiirte ees. Ta oli pisut edev. Mina olen vesikirp. Aga mitte selline, nagu need sõõrikud seal. Viipas ta põlglikult suunda, kuhu vesikirbud olid kadunud. Mina olen vesikirpude kuningas, teatas ta oma saba ogaga vehkides. See siin on minu mõõk. Ah saa, säh, võta, keegi julge mind puudutada. Järgmisel hetkel takerdus ta vägev saba, aga mööda ujuvasse vetika räbalasse. Ja vesikirpude kuningas nägi päris palju vaeva, et sellest lahti rabeleda. Siis juba palju taltsamalt jätkas ta. Ma olen rööv vesikirp. Ka mina olen mustast merest pärit ja ka mind toodi kunagi siia suure laevaga, nagu ilmselt sindki. Sa võid mind sirkuks kutsuda. Sirku silm oli uduseks läinud ja ülolegi meenusid ilusad päevad soojal kivil kodumeres ja hirmsad üleelamised laeva kõhus. Aga Sirku ei lasknud tal kaua kurvastada, ta ütles uhkustades. Meie, rööv vesikirbud, saame igal pool hakkama, ka kõige jahedama veega ja uute vaenlastega. Keegi ei tahagi meid siin eriti süüa, sest oleme suured, julged ja ogalised. Ta jättis targu mainimata, et mustas meres pole ümar mudilatel tema taoliste söömise vastu mitte midagi. Mina leidsin oma koha ahelas, teatas ta tähtsalt, oma üks silm võidukalt säramas. Mis ahelas? Küsis Ülo. Toidu ahelas ikka. Toidu ahelas, seletas Sirku. Igal ühel meist on selles ahelas oma kindel koht. Kui sa seda ei tea, oled kutupiilu. Ülo silmad läksid suureks. Mis sõna see veel oli? Sirku pidi ikka väga tark olema, et ta teadis selliseid sõnu. Ülo nimelt ei teadnud, mis tähendab kutupiilu. Et see tähendab omadega läbi olemist. Ja et Tallinna lahe mereloomad olid selle õppinud väikestelt inimestelt, lastelt, kes käisid meres ujumas. Aga Sirku näost oli näha, et kutupiilu pole kindlasti hea olla. Mina tahan ka enda kohta leida, ütles Ülo paluvalt. Aita mind! Kuule, poiss, vaata ikka, keda sa palud. Kostis korraga lähedalt hoopis kellegi teise hoiatav hääl. Ülo märkas, et vahepeal olid neile lähedale ujunud kaks hõbedast kalakest. Mõlemal olid selja peal toredad ogad, palju uhkemad kui Sirkul. Lisaks helkis ühe kalakese kõht kaunilt roosakalt. Meie oleme ogalikud ja läheme pesa tegemiseks head kohta otsima, tutvustas end roosa kõhuline kalake. Tema tagasi hoidliku välimusega kaaslane kiitis takka. Jah, just, meie peame kiirustama, et paremaid kohti ära ei võetaks. Muidu on pärast pesa ja marja valvamisega palju vaeva. Noh, sina lähed ju sinna lulli lööma. Mina pean ikka olema see, kes üksi lapsi kantseldab. Teeskles suurem kalakene nördimust. Kuigi oli näha, et isana pole tal selle vastu mitte midagi. Pigem paistis ta seda kõike ootavat. Nii kummis oli ta rind ja nii puhevil olid ta uimed. Kallis, sa saad alati nii hästi hakkama. Kihutad marjavargad minema ja hoiad pesa puhtana. Naeris väiksem ogalik ja sipsutas oma kaaslast kelmikalt uimega. Siis tuli neile meelde, miks nad olid peatunud. Suurem ogalik ütles Ülole hoiatavalt. Poiss, ole selle selliga ettevaatlik. Temasuguseid oli siin vahepeal kõik kohad täis. Ja oli neil alles isukest, pistsid meie ja pojakeste eest kõik toidunahka, isegi räimeid jäid kõhnaks. Mis sa ajad hullu juttu? Meie tahame ju ka elada, õigustas ennast Sirku. Elada, kostis väiksem ogalik. Ise sööte, nagu oleksite kuu aega näljas olnud, aga teid tühi paljaid okkapunte ei taha ju keegi süüa. Ptui,
Ogalik pöördus Ülo poole. Oma koht ahelas tähendab ikka nii võtmist kui ka andmist, kullake. Kui teed ainult üht, siis pole sust palju kasu. Nii et ära tema sõnu päris puhta kullana võtta. Nende sõnadega ujusid ogalikud edasi. Segaduses Ülo, hämmeldunud Sadu ja solvunud Sirku vaatasid mõnda aega neile järele ja seejärel pisut kohmetult üksteisel otsa. Mis nüüd edasi saab? Küsis Ülo. Ma pole ikka veel süüa saanud. Oma kohta pole ka leidnud. Ja kusagil siin peaksid ju minu sugulased olema. Mida ma peaksin ometi ette võtma? Sadu lausus. Sa pead ikka oma sugulased üles otsima. Mina sind aidata ei saa, sest olen rohkem põhjaloom ja pole suurem asi ujuja. Sirku aitab sul edasi minna ja hoia minu suguste eest, eriti magades. Muidu jääd veel oma sabast ilma. Sadu ja Ülo lõid hüvast jätuks uimedega patsu. Taas oli Ülo teel. Seekord koos väikese kaaslase Sirkuga, kes ennast oma sabaogaga tema uime külge haakis ja teejuhiseid jagas.